Ano mention ya. Mention, main fact tamo se. Ha tei dophani bagwi kok sao, kok sao. Tiprasano yoksama rimani. Abo hai party wngna nangano. Post ni. Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Dole dole phai de! Phai de, phai de! Dole dole phai de! Phai de, phai de! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long YTF ke! Tiprasa ke! Bubagra long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Twi rwnai phan rwnai Greater Tipraland. Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF ni hojlai! YTF ni hojlai! Bubagra ni hojlai! Tini YTF one day conference chini Sipaijala district norok jotono saimano. Chini kwrwng kwrwng jagao chini YTF ni je conference wngwi tongmani. Bisas khaiwi chini four demand, Greater Tipraland and permanent solution. Kwbangma borok rokno poito chaya wngwi tongmano. Eba Tripura hasteni YTF rok tabukbo siring siring tongya. Chini core demand, chini Greater Tipraland twi chwng chobao tabukbo tongkhorwi tongo. Kwbangma rokno negative message rwwi tongo. Election ni purpose twi tabuk YTF rok jaga jaga thangwi tongmano. O imangno salsa mukthang khainani bagwi norok joto nuknai. Jara jara bisas khaimaya rok, norok nuknai, YTF ni bisingtwi, Bubagra ni bisingtwi, bwskango o je Greater Tipraland, abo bahai khe phunuknai, bahai khe wngnai, norok uanana nangya, Tiprasa rok tabukbo thansa ni chobao hamjagwi, tabukbo thansa hamjagwi, Greater Tipraland chobao ang koinai chini joto media ni bisingo, norok jotono focus khainani tei Sipaijala district simiya. Joto district o tabuk YTF ni conference wng thangma jagao abo Tiprasa thansa tongmani bisingtwi Greater Tipraland salsa swnamnai, abono chini slogan, abono chini naharmung. Hambai. Nini. Naidi, party kwbangma achai phaio thango, abono mention ya. Mention, main fact tamo se, ha tei dophani bagwi kok sao, kok sao. Tiprasano yoksama rimani, abo hai party wngna nangano. Post ni bagwi, tika ni bagwi party swnamma bai wnglak. Dophano phiyokna bagwi party, amo hai party wngna nangano. Amo hai kwbangma party thango phaio. Aboni bagwi Tiprasa joto lukurokno sana muchungo party phainai thangnai. Party ni bagwi kok sanai, party ni bagwi hamjaknai Tiprasano kasu sanai. Ekmatro Tipra Motha, bo Tipra Motha no Tiprasano salsa yoksama rinai, bo buji tongdi, bo bisingtwi o kokno sana muchungo. Je Tipra Motha ni YTF takbo bongni thwi, abo thwi se ko, YTF rang thwi takbo, thwi thwi hojlai. O hojlai jotokhon bondo Tripura o, Greater Tipraland se rimai sak. Tipra Motha ni YTF re nogo, nogo siring siring bai rijak bisingo, tung tung khai thwi tongla khale jabo de bokong song. Belai belai hambai. Belai no hambai chini joto nai tongnai tabuk tei bukchano. Tini o Bisramganj hati o kaisa je National Highway o jaga o chwng tini chini YTF ni khainai chini kaisa no demand, chini kaisa no naharmung, jotokhon porjonto chini separate state wngya kheno maya sak porjonto chwng YTF compromise khlaiya, chini choba chwng agi bo khlaio, tini bo khlainai tei bwskangni salo bo chini Bubagrani imangno mukthang khlainai porjonto chwng chini chobano omo hai kheno continuous sara Tripura bephi chwng Tripurani joto thansa khlainai, chwng bwskangni salo kwrak khainai chini choba target maya sak porjonto. Chini pandemic time o chini lockdown no abo hai kheno thinango bo chwng samung ma khainai. 2021 o, 2021 o je chini ADC election o je ADC 18 jona tongmani abo sabo to abo YTF rok. 2023 o je 13 jona MLA tumani samni bagwi tukha, YTF rokni phan bai no o 13 jona MLA o phai chubai kha tabuk de bongso. Aboni bagwino YTF rok nongni thwino agi je rogo kutung, abono se khe dos na kutung khaibaidi. Tamo bagwi hinkhe chini bwskango teibo choba kotor phai tongo. O choba kotoro aboni sai chwng tei 10 guna tabuk hai khe choba ma khlainai khorang tei bumsong. Aboni bagwi ang sana muchungo kha thwinani kok kwrwi, kha banani kok kwrwi. Bubagra hai to sob kuch mumkin hai. Bubagra tongkhai Greater Tipraland wngnai, Tiprasa wngnai, Tiprasa bo mwthangjanai. Aboni bagwi no compromise, kono phano nangya khorang tabuk tei bumsong. Kono phano nangya. Tini TWF rok bo, borok bo jebabe chini bubagrano chubai tongo, bongni bagwi bo belai belai khe hambai, bongno bo salute rw si. TWF rok bo belai khe chini dophano mwthang thani bongni bo belai khe yak tong si. Chwng sikla simi ya, chwng jotono thansa khai chini bwrwi wngthun, okra wngthun, sikla wngthun, jotono pal khai, chini bubagrano logi rwkhai, chini dopha aswk bosor je kuluk tongmani, o dophano chwng sichai twi phai mano khajak tabuk de bukhuk song. Aboni bagwi chwng logi mari lainai. Tamo kwbangma party chwngno allegation khai tongo. Miya, miya achaijak kha, tei kaisa party. O swkango nugo chini Youth IPFT, abo haino chini takhuk Balaram. Ang bono hamjago. Ang bono support khaio. Tripura rajyoni CPM sokolmaino borok. Tripura rajyoni CPM no borok soknoi rwkha. Ang abo manio. Kintu nokni tini mo social media ni bisingtwi sana muchungo. Takhuk Balaram. Je jagao ha bubagra hai borok se chini Delhi hathaino kaphiri mano, kintu nwng ang chwng hai borok chini o Delhi hathaino chwng kunu khaimaya. Chwng Amit Shah, Narendra Modi bai malaimani, chwng boni PA bai bondo malaimaya, ang takhuk Balaram sama sugo. Nwng bo Tipraland, chwng bo Tipraland, phaidi thansa khe Tipraland salaino. A jaga kono office khe rengkha kalaiwi kono lab kwrwi. Chwng jodi thansa khe pal khe chini demand jodi kaisa ek khai, kintu chini manthai bo datino mannai, khajak tabuk de bukhuk song. Ang abono sana muchungo sikla rok, norok amin sai tongmani, teisa sing hongrani sujuk phaikha, nokno jora rijaknai, norok hinmano, kuno manya, kuno khaiya, se bahai khe dophano narwknai, bahai khe party ni samung khainai. Ang bagwino dakti dakti mana bagwino, agi je samung khaimani, abo sai tebo samung ma khainai. Khajak tabuk de bukhuk song. Ang borok kok sana thangya, tamo hini, tini kwbangma line sodomjak, kwbangma risa kanjak, borok hinano, bo khwani pai saso ta sakai bangma sale hinwi. Ang paithago, tini mo phaijak rokno, nono jotono no belai belai hambai khulumbo, tei dangsi asukjak joto risa najak rokno bo belai belai hambai, Bubagra ayuk lok thun, Tiprasa ayuk lok thun, tei chini Tiprasa ekon, datino manang thun, belai belai hambai, khulumbaikha. Phaikhe bwla phang. Mane YTF hwnkhe phang phaiya, Bubagra hwnkhe phang phaiya, hai se bwle na. Belai belai hambai. Chwng tini chini Sipaijala district o chini YTF, chini siklarokni thansani panda. Puilano o pandani achukphang, chini mwchang, chini Babluno belai belai hambai. Tei hambai maya phano chini YTF no twidulwi tongnai, chini central ni YTF ni president Honorable Sir Suraj, bono belai belai khe hambai. Tei Sipaijala district o khopjak khoroktham MLA, chini Sir Subodh, Sir Biswajit, Sir Maram no bo belai belai hambai. Tei dangsio achukjak je risa kanjak, tei risa kanjak rokno bo, nokno bo belai belai khe hambai. Naidi tini je chini mo one day, one day je conference, je chini YTF ni, chwng tam bagwi ma khlai. Kintu conference o khe chwng onek somoi kaisa borokno seja jati hai thango. Kintu actually main ya tini chwng chini je YTF, chini je sikla rokno bahai khe kwrak khainani. Tei chini Tipra Mothani wngwi chini YTF ni samung tamo, chwng abono se kaham khai sai manani nango. First of all, hwnkhe chini YTF ni main samung khe chini Tipra Mothano protect khainani, tei chini Bubagrano protect khainani hwnkhe chini YTF ni puila swkang abo samung. Jerokom chini sipai rok jerokom bullet proof chwng bo hai rwna, bullet proof chwng na bwle sipai rok joto thana swkang. Chini YTF rok khe chini Tipra Mothani bullet proof, chini Bubagrani bullet proof. Chini Tipra Mothano chini YTF rok tongsa, kebo kaham bo sai mannai, kebo hamya bo sai mannai, kintu aboni bisingo nukha norok je chini Bubagrano kwbangma borok social media twi attack khaio, kubuni political party twi attack khaio, kintu aboni counter chini YTF rok turuk turuk mane tamo bagwi saimaya kom wngwi tongkha. So aboni bagwi ang tini YTF no special sana muchungo, norok je norok nijino nije jodi YTF hinwi jodi uansuk khai, nokni samung khai chini Tipra Mothano protect khainani tei Bubagrani sakao joto guli phaimani, joto kok sitra phaimani, joto protect khainani hingkai chini YTF ni samung. Abo norok kaham khe sai manani nangnai. Tini mo je YTF ni conference ang sana muchungo. Chini main naharmung tamo chini Tipra Mothani. Chini Tipra Mothani main naharmung khai chini Greater Tipraland. Bui sai tongo tabuk chini Greater Tipraland kwmai thangkha hinwi. Tipra Motha tei Bubagra kwthang tongsa chini Greater Tipraland kuno dino kwmaiya. Chini Greater Tipraland kuno dino kwmaiya. Tini sanani muchungo. Chini Tiprasa ekono teibo bai kwbangma kok sai tongo. Thanai lai thangnao chini Manikya Enclave o chini Tiprasa accord khamani bisingo chwng Greater Tipraland sasankha sasanya norok nugwi kheno belai khajak dao tei buksa. Ang sanani muchungo je chini Tiprasa accord ni bisingo Greater Tipraland kwrwi sai borokno, borokno phaidi Tiprasa accord ni bisingo jodi Greater Tipraland kwrwi khai mo Khowai ni district president post ni ma tota rai bisi berai rwani khajak dao tei buksa. Bo hino montri chana bagwi BJP bai kwthalakha hinwi. Chwng Tipra Motha montri chana bagwi BJP bai kwthalya. Boi chwngno hino BJP bai alliance. Chwng BJP bai kuno alliance ya khajak dao tei buksa. Chwng BJP bai agreement se khaio, agreement, agreement. O agreement jodi chwng fulfill khaya khai, chwng tini bo khabo BJP no lathi riwi chwng ta tongo phaimano chwng aswk jodi kwrak khajak dao tei buksa. Boi uansukna chini Bubagrano. Bubagrano uansukna ekbar hatha khe tei khomai hinwi. Ang sanani muchungo Bubagra Abhimanyu ya hai se. Bubagra Arjun. Abhimanyu Chakravyuh o habwi mano, kintu Chakravyuh ni ongkhor maya. Chini Tipra Motha party no bui uansukna ekbar agreement khaikhe tei ongkhor maya. Chini Bubagra hwnkhe soyong Arjun, bo Chakravyuh o habwi mano, Chakravyuh ni ongkhor phai mano. Khajak dao tei buksa. Abo kwmai phuru uanana kwrwi. Bwskangni salo chini Tiprasa accord jodi implement wngya hwnkhe, amtwi hai BJP party no chwng lathi ri phunuknai, lathi riwi khajak dao tei buksa. Boi hino, norok BJP paijak kha, tao BJP bai wngjak khainwi, norok phone dino bo nijeno niji ta monjur, monjur moni ta khaijai si. Bubagra kwthang tongsa, kuno party chwngno pai maya hai se, kuno party chwngno pai maya. Ekmatro pai mana hinkhe chini thansa, chini kubui, chini kwthar. Abo simi se chini joto se main weapon. Abo kheno Bubagra sai tongo, norok kuno khainangya. Delhi o kok sanani ang sai tongo, ekmatro thansa tongdi, thansa tongwi chwng pal khe logi ma rilainai. O logi rikhe no chini je Tiprasa rok sanmani chwng abo bebak no mannai hinwi. Khajak dao tei buksa, chwng kuno confuse nani kok kwrwi. Chwng srai srai sai mano, mo Tipra hao election gana khe kwbangma party achaio, kwbangma party phaio, kintu joto no abo sudo Tiprasa rokno thokna bai khajak dao buksa. Ta su jotoi Tipra Motha je Tiprasa rok bai khaimani kuno party phano abo hai khai male go, norok baithang sakhi tongo abo hai si. Norok baithang sakhi tongo. Aboni bagwino ang YTF rokno sana muchungo. Norok jerokom 2019 ni hoite norok chini je somoi NGO ni hoite chini Bubagrano logi ri phaimani, chini Tiprasa rokni je apod bipod o bwchai phaimani, abo hai kheno je thinango chini Greater Tipraland maya sak tongo, chwng abo hai kheno samung khaima tongnai chini sikla rok jotono Bubagrano logi riwi. Chwng abo hai khe samung ma khlainai khajak dao tei buksa. Abo bagwi ang sana muchungo 2019 o jerokom chini YTF rok samung khaikha, chini